Sada dua sia barita na uli. I ma hata ni Debata sian Psalmen dohot Johannes. Songon on ma hatana, Psalmen 1 ayat 1 sahat tu 6. Martua ma halak na so olo mangihuthon tahi ni angka parjahat, jala na so olo jongjong tu dalan ni angka pardosa, jala na so olo sahundulan dohot angka pangarahau i. Sai patik ni Jahowa do lomo ni rohana, jala sai i do dipingkiri rohana arian dohot borngin. Songon hau do ibana na sinuan di topi ni batang aek, na mamparbuehon parbuena di hajujumpang ni tingkina. Bulungna pe ndang olo malos, jala sude na niulana manjadi do. Alai ndang songon i anggo pangalaho ni angka parjahat. Songon orbuk na hinabanghon ni alogo do nasida. Dibahen i ndang manahan angka parjahat maradophon paruhuman, manang tarbahen pardosa jongjong di luhutan ni angka na tigor roha. Ai ditanda Jahowa do dalan ni angka na tigor roha. Alai matua laho lonong do anggo dalan ni angka parjahat. Psalmen 23 ayat 1 sahat tu 6. Ende sian si David. Jahowa do siparmahan ahu, ndang tagamon hurangan ahu. Dipatongon do ahu tu jampalan angka na lomak. Ditogutogu do ahu di lambung ni hasonangan. Dipasabar do rohangku, ditogu do ahu di dalan hatigoran ala ni goarna. Nang pe mardalan ahu di rura ni goman ni hamatean, ndang huadiari parmaraan. Ai Ho do mandongani ahu, tungkotmu dohot batahim mangapuli ahu. Ho do manutup meja di jolongku maradophon angka musungku. Dimiahi Ho do ulungku. Sunsun do panginumanku. Songon tahi denggan basa do asi ni roha mangihutihut ahu saleleng ahu mangolu. Jala dung mulak ahu, masukanku ma bagas ni Jahowa salelenglelengna. Psalmen 50 ayat 1 sahat tu 23. Ende sian si Asaf. Mangkuling do Debata Jahowa jala martingting tu tano, sian habinsaran tolhas ro di hasundutan. Sian Sion situan ni hinadenggan marsinondang Debata. Sai na ro Debatanta jala ndang tagamon hohom Ibana. Di jolona do api mandilakdilak jala ronggor na gogo situtu humaliang Ibana. Dipio do angka langit sian ginjang ro di tano na sadiuhon bangsona. Papungu hamu ma tu ahu angka na daulat marroha, angka na marpadan dohot ahu marhite pelean. Jadi dibaritahon angka langit ma hatigoranna. Ai apala Debata do panguhum. Sela. Sai tangihon ma ale bangsongku, asa mangkuling ahu, ho ale Israel, asa huhatindangkon tu ho, ahu Elohim do Debatam. Ndada ala ni peleanmi hupapinsang ho, manang ala ni peleanmi situtuhon angka na tongtong di jolongku. Ndang na pola sian jabum ahu mambuat lombu manang hambing sian angka baram. Ai guru di ahu do sude binatang ni harangan, pinahan na marriburibu angka na di dolok pe. Hutanda do sude pidong angka na di dolok, ro di angka na manggulmit di ladang guru di ahu do. Tu sura ma ale ahu, ndang pola tu ho mangalualu. Ai guru di ahu do liat portibi on, ro di isina. Tung panganonku ma juhut horbo tunggal manang inumonku mudar ni angka hambing? Pelehon ma tu Debata hamauliateon, jala garari ma angka bagabagami tu matanimbang. Jala jou ma uju padiari hagogotan, asa hupalua ho asa dipuji ho ahu. Alai anggo tu parjahat i ninna Debata do: Boasa tuhun ho do mamitahon angka patikki, jala leak di bagasan pamanganmu padan na hoban i? Hape dihabubuhon roham do sipaingot, jala ditunggalhon ho do angka hatangku. Ia adong didohot panangko las lomo do roha mandongani ibana, jala satahi do ho dohot angka pangalaho. Pasombu ho do roharoha ni pamanganmu mandok na jat, dohot di na mandandani sipaotooto. Sai hundulhundul do ho pahata turonganmu, sai suan ho do gasa tu anak ni inangmu. Sai songon i do dibaen, jala sai sip do ahu, jadi ninna roham ma: Tuloshon ho do ahu, sai pinsangonku do tahe, jala rujionku do apala jolo ni batam. Sai timbang ma i hamu ale angka na mangkalupahon Debata, asa unang sanga husoro hamu so adong na palua i. Manang ise na mamelehon hamauliateon, i do na pasangap ahu, jala mambahen lapang, asa hupatuduhon di ibana hatuaon ni Debata. Psalmen 86, ayat 1 sahat tu 17. Tangiang sian si David. Sai peleng ma pinggolmu, ale Jahowa, alusi ahu, ai na dangol jala na pogos do ahu. Sai ramoti ma rohangku, ai hasian do ahu. Sai urupi ma naposom on, na marhaposan tu Ho ale Debatangku. Asi ma roham di ahu ale Tuhan, ai sai tu Ho do ahu joujou malipat ari. Sai palas ma roha ni naposom on, ai Ho do ale Tuhan dihalingunhon rohangku. Ianggo hualoi Tuhan pardenggan basa jala marpuan muati roham, jala godang situtu do asi ni roham sude angka na manjou ho. Sai tangi ma ale Jahowa tangiangku jala paroateate soara ni anggukon. Di ari hagogotonki Ho do hujou, ai sai alusanmu do ahu. Ndang adong tudoshon Ho di tongatonga ni angka debata ale Tuhan. Jala ndang adong tudoshon angka pambahenanmi. Ro do sogot sude parbegu angka na tinongosmi marsomba tu jolom ale Tuhan. Jala pasangaphon goarmu. Ai timbul do Ho jala mambahen angka halongangan. Sasada Ho do Debata. Sai ajarhon ma tu ahu ale Jahowa dalanmu, asa marpangalaho ahu di bagasan hasintonganmi. Sai pasada ma rohangku mangkabiari goarmu, asa hupuji Ho ale Tuhan Debatangku sian nasa rohangku jala hupasangap goarmu saleleng-lelengna. Ai na godang situtu do asi ni roham di ahu. Jala dipalua Ho do tondingku sian banua toru apala parpudi. Ale Debata, hehe do angka na jintak roha mangalo ahu. Jala satuktupan do angka sibahen gogo mamburu hosangku. Jala ndada Ho di jolo nasida Tuhan. Alai anggo Ho ale Tuhan Debata, parasi roha jala pardenggan basa do Ho lambat tarrimas jala parasi roha dohot parhasintongan godang. Sai dompakhon ma ahu jala asi ma roham di ahu. Sai tumpakhon ma gogom tu ahu naposomu jala palua ni habatobanmu. Sai bahen ma Tuhan sada tanda paboa denggan ni roham, asa diida angka na hosom roha di ahu jala maila nasida paboa Ho sandiri ale Jahowa mangurupi dohot mangapuli ahu. Psalmen 91, ayat 1 sahat tu 16. Manang ise na hundul di pangondingan ni na tumimbul i, marborngin do ibana di linggom ni pargogo na so dihosan. Mingkon do mandok Jahowa porusanku jala partanobatoanku. Debatangku, marhaposan tu ibana do ahu. Anggo ibana sipaluaon na dohot sambing parsambing. Sai pangagoi ni beguanki. Sai ulosanna dohot habongna, jala marhaporusan tu toru ni hatirna i do ho. Tau lombu-lombu dohot pangondingan do hasintonganna i. Pola mabiar ho maradophon songot-songot borngin, maradophon sumbia na bahangarian, maradophon begu ampuk na manisipi di na holan marimpot-impot, maradophon begu masa na mangago di hos ni ari. Nang pe marribu marragean di lambungmi, jala marlongsa-longsa di siamunmi, ndang mangonai anggo tu ho. Asa lam bau matamanna i lidaonmu pamaloson tu angka parjahat i. Ai Ho do ale Jahowa porusanku na tumimbul i. Nunga dibahen Ho partanobatoanmi. Ndang tagamon mangonati ho i na mago. Jala ndang tagamon begu masa i dumonot tu undung-undungmi. Ai dohononmu do angka suru-suruan na taringot tu Ho, asa dijagai Ho di angka dalanmu sudena. Sai tangan-tanganon nasida do Ho asa unang tartuktuk patmu tu batu. Bolusanmu do singa dohot hala, begebegeanmu do singa dohot buaya. Alana holong situtu rohana di ahu, jadi paluaonku ma ibana. Patimbulonku ibana ala tinandana i goarna. Jouonna ma ahu, jadi alusanku ma ibana. Sai dongkaranku do ibana jumpa hagogoton, paluaonku do ibana. Jala marmulia ibana bana. Sai pamahaponku do ibana sarimatua. Jala pataridahononku tu ibana hatuaonku. Psalmen 103, ayat 1 sahat tu 22. Ende sian si Daud. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala nasa rohangku di bagasan mamuji goarna na badia. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum angka sahitmu sudena, ibana paluahon ngolum sian hamagoan, ibana martumpalhon tu ho denggan basa dohot asi ni roha, ibana pamahap roham asa mulak poso ho songon pidong rajawali. Jahowa do patupahon angka pambahenan hatigoran, jala dipatingkos uhum tu sude angka na nirupa. Ibana do pabotohon angka dalanna tu si Musa, tu angka anak ni Israel angka pambahenanna i. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa, lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang tongtong ibana manorui, jala ndang gotos rohana saleleng-lelengna. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka jahatonta. Ai songon dao ni langit sian tano on do gogo ni asi ni rohana di angka na mangkabiari ibana. Songon dao ni habinsaran sian hasundutan, dipadao ibana sian hita angka pangalaosionta. Songon asi ni roha ni amana tu angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari ibana. Ai diboto ibana do tompanta, diingot do orbuk hita. Songon duhut-duhut do ari-ari ni jolma na gale. Marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai dibolus halogo ibana jadi ndang disi be, jala ndang tartanda be ingananna. Alai anggo hasil ni roha ni Jahowa sian salelenglelengna do, ro di salelenglelengna, di angka na mangkabiari ibana jala hatigoranna marnini marnono. Di angka na mangaradoti padan binahenna i dohot patupahon angka patikna i. Nunga dipaojak Jahowa bangsana di banua ginjang, jala harajaonna sasudena. Puji ma Jahowa, hamu di angka surisurianna, hamu di angka ulubalang na gogo. Angka na patupahon hatana di na tinangihonmuna soara ni hatana. Puji ma Jahowa, hamu di angka paranganna sudena. Hamu angka paralolona, angka sipasaut na manurana. Puji ma Jahowa, hamu di angka jarijarianna sude. Di sude inganan ni harajaonna i. Puji ma Jahowa, ale tondingku. Johannes 1, ayat 1 sahat tu 18. Di mulana i nunga adong Hata i. Jala sahat tu Debata do Hata i. I ma na sahat tu Debata di mulana i. Saluhutna i marhite sian Hata i do umbahen na manjadi. Jala ndang adong nanggo sada sian naung jadi na so marhite sian i. Di bagasan Hata i do hangoluan, las hangoluan i do panondang ni jolma. Na marsinondang panondang i di bagasan na holom, alai ndang dijangkon na holom i. Ro sada halak sinuru ni Debata, si Johannes do goarna. Sitindangi do ibana umbahen na ro asa dihatindangkon panondang i. Anggiat gabe porsea saluhut na marhite sian ibana. Ndang apala ibana panondang i na mangkatindangkon panondang i do tahe. Alai nunga mandok ro uju tu portibi on panondang na sintong i, na manondangi nasa jolma. Di portibi on hian do ibana, jala marhite sian ibana do manjadi portibi on. Hape ndang ditanda portibi on ibana. Na ro do ibana manopot na di ibana hian, gabe ndang dijangkon angka na di ibana i ibana. Alai manang piga na manjangkon ibana, tusi do dilehon huaso asa gabe anak ni Debata nasida, angka na porsea di goarna. I ma angka na so tubu sian mudar, manang sian sangkap ni daging, manang sian sangkap ni baoa, tung sian Debata do. Gabe daging ma Hata i, jala maringan di tongatonga ni hita on. Jadi huida hami ma hasangaponna, i ma hasangapon ni Anak sasada na sian Ama i do asi ni roha dohot hasintongan. Dihatindangkon si Johannes do ibana, ai ninna ma: On do ibana na hudohi na ro sian pudingku. Jumolo do ibana adong asa ahu, ai parjolo hian do ibana. Ai sian hamoraonna do saluhut hita manjalo, i ma asi ni roha na so marnamotan. Ai marhite sian si Musa do dilehon anggo patik i. Alai hinorhon ni Jesus Kristus do manjadi asi ni roha dohot hasintongan. Ndang dung adong na marnida Debata, Anak na sasada i na di ampuan ni Ama i, ibana do mamaritahonsa. Johannes 14 ayat 1 sahat tu 21. Unang ma bonsa rohamuna, porsea ma hamu di Debata, jala porsea ma hamu di ahu. Torop do inganan di bagas ni Ama, aut so i dohononku ma tu hamu. Na laho do ahu mangaradi inganan di hamu, jala laho pe ahu mangaradi inganan di hamu, sai mulak do ahu mangalap hamu, asa rap hamu dohot ahu. Jala diboto hamu do dalan tu inganan sitobetobku. Dung i ninna si Tomas ma mandok ibana: Ndang huboto hami manang na tu dia ho laho, Tuhan. Jala sian dia ma botoonnami dalan i? Gabe didok Jesus ma tu ibana: Ahu do dalan i, dohot hasintongan, dohot hangoluan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhite sian ahu. Anggo ditanda hamu ahu, tandaonmuna do nang Damang i. Olat ni on ma ditanda hamu ibana, jala diida hamu ibana. Gabe didok si Pilippus ma tu ibana: Patuduhon tu hami Ama i ale Tuhan, asa sombu rohanami. Jadi didok Jesus ma: Nunga pala na sai leleng ahu rap dohot hamu ale Pilippus, laos so ditanda ho dope ahu? Na marnida ahu marnida Ama i do. Boasa ma dohonon patuduhon tu hami Ama i? Ndang diboto ho ahu di bagasan Ama i jala Ama i di bagasan ahu? Apala sian roharohangku huhatahon hata angka na hudok tu hamu. Ama i na maringanan di bagasan ahu, i do patulus angka ulaonna. Porsea ma hamu di ahu, di bagasan Ama i do ahu jala di bagasan ahu do Ama i. Molo so i, ala ni angka ulaon i ma hamu porsea. Na tutu situtu do na hudokhon tu hamu, patupaon ni na porsea di ahu do songon angka ulaon na huula i, na sumurung sian i dope patupaonna tahe, ai na laho ma tu Damang. Asa manang aha pangidoanmuna marhitehite goarhu, patupaonku do, asa marsangap Ama i di bagasan Anak i. Molo dipangido hamu manang aha sian ahu marhitehite goarhu, patupaonku ma. Molo na holong rohamuna di ahu, radotanmuna do angka patikku. Jala pangidoonku ma tu Ama i, asa dilehon tu hamu sada pangondian na asing, asa i mandongani hamu saleleng ni. I ma tondi hasintongan i na so tarjalo portibi on. Ai ndang diida jala ndang ditanda, alai tanda hamu do ibana, ai na rap ma ibana dohot hamu, jala di bagasan hamu ma ibana. Ndang tadingkononku hamu so marama, na ro ma humandapothon hamu. Saotik nari nama, jadi ndang be idaon ni portibi on ahu, alai idaonmuna do ahu, ai na mangolu do ahu, hamu pe mangolu do. Di na sadari ma botomuna, ahu di bagasan Damang, jala hamu di bagasan ahu, jala ahu di bagasan hamu. Manangisi ma manyo angka patikki, jala diradoti, i do na holong roha di ahu. Alai dihaholongi Damang i do na holong roha di ahu, ahu pe holong do rohangku di ibana. Jala papataronku ma ahu tu ibana. I ma sahat ni hata ni Debata. Martua ma na umbege hata ni Debata, jala na umpeopsa. Sai didongani asi dohot holong ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus ma hita na hinophop ni. Amen. Syalom. Mauliate.